Niaraka tamin'olo araiky izy de nisaraka ave nahita olo hafa ka le olo nisarahany io magnaratsy azy amle olo tia izy vaovao ty. Ny tsara indrindra ngambany anao koa fa avy niaraka tamin'olo hafa de anao ve misy olo vaovao miaraka aminao, anao zegny no mitantara amle olo vaovao iarahanao zao fa tsy igny le olo igny no mitantara akagny. Tokony ninao mandeha aloha, basinao mandeha aloha fa tsy ninazy. Azo antoko fa tsy maintsy andrerony fampiresaka voalohany zay vao hain'le olo nisarahanao fa misy olo hafa miaraka aminao. Tsy maintsy anao ndraiky le olo vaovao ino nifankahita voalohany ny fampiresaka voalohany. Fa tsy de possible loatra le olo nisarahanao andeha hagnano fary mitety reny, zay lalahy hitany ake anao za miaraka amin'ny viavy karaha zao, trotro amin'ny lalahy raiky koa izy anao za miaraka amin'ny viavy karaha zao, zegny tsy possible zegny. Fa ny possible zegny efa mahita andre miaraka izy de ty sakagna le fiarahagna anandre izy ka de magnaratsy anao kagny. Ny tsara ngambany anao koa fa avy nisaraka amin'olo raiky ka misy olo hafa zegny iarahanao, anao no mitantara. Tsy voatery le secret professionnel tagny no resahanao fa tantarainao amin'ny fomba tsotra sady mazava le hoe talony za niaraka taminao fa nisy olo hafa niaraka taminao. De zao ny toetra anazy tsy tiako ary tsy mety sady hanimba fiainagna anahy ka nandray fanapahan-kevitra za niala izy. Amin'ny fomba tsotra no agnazavanao izagny aminazy. Ka na misy aza fagnaratsiagna ataon'igny olo araiky igny agny am'le olo vaovao hiarahanao satria anao efa nagnazava taminazy dia ho raisin'olo maivan-doha igny satria tsy mahay tsy tiagna. Raisiny fa mbola tia insista impody aminao ny fandraisany azy. Fa raha ohatra izy no mitantara voalohany zay anao vao hagnitsy de raisiny hoe fiatsaram-belatsy aminazy ny agnazavanao le tranganjahanisy. Araiky zegny. Faharoa, anao koa tegna tian'olo miaraka aminao io tsy raharahany zay raha volagnin'olo akagny. Fitiavany anao sy ny fagnajanao azy ary ny fiarahagnanandry roa misosa no tegna mahamay azy. Zay vavan'olo iteny akagny raharanino zegny. Raha za aloha tamin'ny plasin'olo araiky misy viavy tiako miaraka zahay fa izy fa avy niaraka tamin'olo hafa matoa za niaraka aminazy tiako izy. Za tsy mizaha le lasagna anazy takagny satria tsy haiko ny magnova le raha efa vitany tagny. Za tsy Andriamanitra ka ifafako le tantara-piainagna anazy igny atao tsisy olombelogno mahavita zegny eto. Fa ny raha haiko manomboko zahay niany miaraka ninahy izy. Zay fihetsika ataony manomboka eto no fihetsika mikonty aminahy. Fa le fihetsiky nazy tagny aloha tsy anjarako zegny, lasany zegny. Ary za koa tiany ajainy za, izy koa tiako ajaiko izy. Zay ihany no anjara toeragna anay roa fa tsy hitandregny. Sady anao raha hitandregny vavan'olo isan-karazany zao reo ane mba managna tantara ratsy koa amin'ny fiainagna. Raha misy olo zao andeha hagnaratsy vadiko aminahy de za koa ivolagna aminazy anao koa ane mba managna tantara ratsy ary vadinao agny koa mba managna tantara ratsy fa ninahy azy idiranao. Fa vadiagna antany fotsy izy ty zay misefaka fisaka. Misy obolagna karaha zay agny aminay sambava agny. Azy diranao ity, ty tsy varavaragnanao fa varavaragnanay. Amblaza hiditra amin'izy ty. Tokony valiteny mazava karaha zegny. Ary koa vo valiteny ohatran'izay, io tsy mipody ake koa tsy raha olo adala. Sady raha ohatra moa isaraka andreo, ino ny tombony ho azonandre am'izay? Azoviny azo benefisy am'izay? Fifankatiavagna anandre tapaka. Programme anandre tsy mandeha. Izy migalabo mifaravoravo satria tanteraka le tanjonazy. Ka ozy za hoe azave am'le olo miaraka aminao ny fiarahagnanandre taloha zay tsy nahomby nandraisanao fanapahan-kevitra ary ambara azy ny fanapahan-kevitranao manomboka eto fa hiaraka amin'olo hankatihatra amin'ny farany. Raha zay ngamba no ataonandre moramora kokoa ny manohy le programme magnaraka.